Здорово, пацаны, здорово. Ты как будто спагетти. Сапнував, коротше, Кацумащина виживем. Танка ты провожаешь. Вижав грьов мішка, і сам танка з того, бля. Потім сапнував кайма. Бля, пізна кайма, даже не сапнує. А ти в такий сад прикол. Бревиню сейчас. Питер кип ангсти келёс кип дарба нах. Тела такие са приколы, бля. Ка сейчас там финти флюшком, бля. И упора дяну была прея, нах, добрый вел, бля. Ты ва, бля. Kitais metais 7 dieną sausio pas fentifliuškų gydytoją, karočią. Gal išgydysiu tas fentifliuškas. Tai va, ble. Ką šiandien veiksiu? Namie sėdėsiu. Bibi žino, kur čia eit, nach. Tai va, tokiais vat prikolas, žinai. Patsapinsiu biškį. Fintifliušką. Pakrapštysiu. Koks aš pridūcęs visgi, blėt, pizdana. Tai va, ką gersiu kavos ir pradėsiu naują dieną, blėt.